Na Uniwersytecie Gdyńskim zaczął odradzi studium dla szkolnych języka kasiepskiego. W tym zaślud w magazynie. Póki ziemny dwoksi diry świata w Simbarchły, pojawiły króle kasiepskim Antonim Abrahamie i poetce Bożenie Łygłewści, przed tym Simańści. Niełościego roku na Uniwersytecie Gdyńskim odbył się pierwszy podyplomowy studium dla szkolnych, co uczą, aby chcą uciec kasiepskiego języka. Wykończyło je 41 absolwentów, choć chętnych było 3 razy tyle. Przeszło 40 z tych chętnych, teraz jest Słochińcem odradziło studium, co dzonka Ministerstwo Edukacji wydało się zacząć miesiąc temu. Newicy Słochińców jest powiaty kartaścigłe, ale są też z Pyłnia i z Norda, jak przykładowo Łukasz Jabłoński, znany i, jak napiszesz, laureat niejednej literackej Nedgroda. Łukasz jest wielki wsem, choć... U nas w Łestrowie zarychtych, bo tam ostatnio mieszkał, wiatry są wildzie, także we Wialomie, w Sewniku, Łąściło roku, do Niepłociołowic, Mumbialka, z Leni, także raza tam mieszkumy w Zakrzewie zarychtych, sztek za Lenią. Łecewnikam zemu uciele języka kasiepściłe. Tak jak je napisane w rozporządzeniu ministra, ti uczby musi być 3 godziny w jednej klasie, także je to wiele. Jest szansa, że po takim studium tak przygotowane szkolnowie będą faktycznie mogli nauczyć dzieci przede wszystkim pisać, czytać, bo gadać te dzieci iż rozumieją w tak małych szkołach jak Niepłociołowice, jak Lenia, Strzepć, czy bardziej na Norda, bardziej na Pylnie. Dzieci gadać rozumieją, plus to wszystko pisanie, czytanie, geografia, historia, kaszep, to wszystko trzeba im wytłumaczyć. Wykłady prowadzone są w 2 językach, po polsku i kasiepsku. To za neligi od możliwości profesora. Wiele z nich równek chwatko kierbi w rodnym łebie. Wszyscy, tak jak to było powiedzone, co się zgłaszają, powinni znać, kaszabizna, mówić. My tu czytali tłumaczenie Ewangelii, ja ci go dokonał ksiądz Grecza i Eugeniusz Gołąbk. Wszyscy ładnie czytają, rozumieją, potrafią na ten temat mówić i to dobrze, bo to są nasi szkolni. Tak jak ta kaszabizna je u nich, tak ona będzie u uczniów. Uczę pieśni i tańców po kaszepściu, ale tak dychrychty godać nie potrafię, jak to rdzenne kaszuby potrafią. I dlatego uważam, że na tym szkoleniu podkształcenie tego języka so przyda nam. Maria Wróblewski jest z samych Chojnic. Z powiaty Chojnickiego są już szkolne z kasiepskiego liceum moglowe kształcącego w Brusach. Trzeba być ryć, że w tych stronach, gdzie kasiebi znajdywne były słabły, tyś zaciny so wiele dziecku le liczbę rodnego języka. Tu je obeznanie z literaturą, z ledzmi, chterny tero, nad tym językiem pracują i myślę, że to jest to, co powinno każdego nauczyciela cechować i ten język właśnie tero jest bardzo potrzebny. Dałem Państwu przykład z Augustynem Neclem, że człowiek, który właśnie przez całe życie używał kaszubszczyzny w kontaktach międzyludzkich, język kaszubski był jego językiem pierwszym. On oczywiście myślał po kaszubsku i tworzył swoje świetne zresztą powieści marynistyczne w języku, jaki go używał, jakim się posługiwał. Natomiast ten brulion, o którym mówiłem Państwu, dopiero stał się z czasem przedmiotem zainteresowania pisarzy polskich marynistów, Lecha Bątkowskiego, Franciszka Fenikowskiego i oni dopiero z tego, nazwijmy to szkicu powieściowego, czynili czystopis, który dopiero weryfikowany w wydawnictwie trafiał potem na półki księgarskie jako powieść, no załóżmy, Krwawy sztorm. Dotądka robię to tak, jak myślę, że jest dobrze, a teraz myślę, że dowiem się, jakby to było naprawdę można robić, jak inni to robią, dowiem się. Ci szkolni potrafią pisać, ale chodziło o to, żeby były takie naukowe podstawy tego, co oni robią, bo to trzeba ująć formuły i te formuły uczniowie muszą zapisać sobie i pamiętać i według tego potem pisać. Studium będzie dyrowało 3 semestry. Jego organizatorzy chcą go zakończyć z wydaniem słowa kasiepsko-poleścigłe. Nen dokys my powstać spod cierenka uciałych u soblawie profesora Jerzego Trydera, który nie przyjdzie o studium.
Rozwieziony je tyś łydba wznowienie balnego słowerza Stefana Ramuta z 1893 roku. No, byłem z grupą samorządową z Kartus w Austrii i tam widzieliśmy najdłuższą deskę świata, która miała 34,07 metra. No i tam postanowiliśmy, że na Kaszubach wytniemy dłuższą deskę. I udało się. Jak sołeky zao w lasach kule Simbarchu i Wieziece są jeszcze dłuższe drzewa. Żeby powstał rekordowy długoste deal wecanty jest 120-latny Daglezja. Są to drzewa, co dobrze są przejały na Kasiebach, a sprowadzone zostały z Ameryki. Przeżniącym tego deala było bardzo wiele ladzy, polityków, księży, bismonów i dziejerzów kultury a turystyki. Żniący deala był prawdziwą próbą bicygo rekordu Guinnessa. Okazało się, że Guinness to uznał za sprawę mało medialną. No stwierdziliśmy, skoro w tym odpisaliśmy oczywiście do Guinnessa z dużym oburzeniem, skoro uczestniczyły w tym wszystkie samorządy, skoro uczestniczyło w tym 800 osób bezpośrednio, skoro uczestniczyły w tym wszystkie telewizje polskie, wszystkie radia, prasa cała tutaj lokalna i regionalna, skoro uczestniczył w tym wojewoda, prezydent Lech Wałęsa, to stwierdziliśmy, po co ten Guinness i prosimy o podanie instytucji nadrzędnej, a sprawę będziemy publikowali w tych samych instytucjach. Także drugiego dnia grzecznie rano ku naszej wielkiej radości otrzymaliśmy e-mail, gdzie nadają nam numer i mamy i warunki, powiedzmy, uzyskania tego certyfikatu. Obecnie dzisiaj jest to oficjalny rekord Guinnessa, który jest w księdze Guinnessa. No i w przyszłym roku będzie to oficjalnie drukowane w oficjalnej księdze i tak dalej. Tery deal nalez swój myl tam zapewstył, to je w Simbarchu na terenie Daniela Ciapieścigłe, co całą rzecz wymyślił. No jest ona w tej chwili dużą atrakcją terenu, regionu, jeśli chodzi o zimę i tak i o lato. Dlatego, że zimą tutaj kuligi nas odwiedzają często, a latem cała autokary turystów z Polski. Ten długi dyl, prawie 47 metrów, każdy turysta chce go łebuciec. A my go tu dowiezemy bryczką, włezem, sankam, a jak on chce. I tu my go pokorzymy, ale on patrzył, ten dyl, a ten wielki stół. Stół, który waży praktycznie 6 ton, 7 kubików drewna ma. Stół, przy którym może jednocześnie usiąść około 200 osób. Stół ten jest zrobiony w całości i ma szerokości koło metra, a 35 metrów długości. Będziemy tutaj tworzyć takie miejsce mini muzeum cieśelnictwa na Kaszubach. Postanowiliśmy wokół tego stworzyć ośrodek edukacji. Raz edukacji regionalnej, tradycji miejscowej, jak i ośrodka takiego patriotycznego. Będzie powstawała sala, właściwie hala, w której będą się mieściły wszystkie gatunki drzew, ich przekroje, możliwość pracy nad nim, rozpoznania gatunku, policzenia wieku, określenia jego kształtu, jak i pożytku płynącego z tego drewna. Jak i również sale, jak i domy poświęcone patriotycznym naszym tradycjom związanych z pewnymi dziejami miejscowej ludności, na przykład zesłańcom na Syberię, gdzie chcemy również sprowadzić z Syberii dom naszych Sybiraków, zesłańców, w którym pozwolimy, żeby tam nawet była siedziba regionalnego zarządu tego stowarzyszenia. Całe to miejsce będzie obejmowało około 2 hektarów. Ta zima była teraz bardzo krótka, może przynadrego jako zima naście. Jeden i się, znaczy tużny skuniec zimy nasi. A jak wodę teraz drogi turystów, no to dali możemy łyżę tych lepiej. Ale łebla to też jakieś pomysły sobie no czy nie? Ja myślę, że tego łebla to zrobić tacy ścieżki rowerowe, trasy tacy, żeby przejazd bryczka była w lesie, żeby były wytyczone tacy drogi, bo to my sobie będziemy teraz starali u wójta i w województwie, może można pieniądze z ochrony środowiska nam dadzą. Latem byłyby to takie trasy rowerowe, a zimą kuligłewi. To było z pożytkiem i dla lasów, bo były drogi przeciwpożarowe od razu, żeby las to nie polował chutki do jazdy była, a dla nas byłoby to pewna wzorobku dla naszych woźniców, jest to takie wyprzedzenie drogi do Unii.
To je kroci, to je nudzi, to Kaszebsku stoleca. To są basy, to są skrzypci, to znuciu Kaszeba. Napiesniczka z nutama Jerzego Stachurścigła je jednym z piękniejszych dokazów Bożaneły Głewści, przed tym się męści. Poetka pochodzi z Łabinści Eta, Kulisiamyda, 4 raza z chłopa mieszki w Liniewku Kasiepścim, kulenowe karczmy w Pewieceku Styrścim. Na przykład pisałam po polsku, a to temu, że nie rozumiem pisać jeszcze po kasiepsku, jednak wiadomo mi było tego brak. Urodziłam się w rodzinie kasiepści, stądka i jedno myślałam po kasiepsku, temu pisanie po polsku było mi nawet tak konskcezy. I temu, no, to mnie uświadomiło, że muszę jak najlepiej się nauczyć właśnie na tyle języka kasiepskiego i pisanku, żeby móc to, co myślę, przelać na papier. Pierwszy tomik Bożene Szymańści zdobył na siatce stniąty, ukazał się 7 lat temu. Teraz jest to dodradziłe. Materiału już praktycznie mam, może nawet na więcej jak na jeden, ale ten jeden by się pewno dało z tego złożyć, no ale to już tak na dalszy czas. Ale tak między czasu to pisałam też i tworzyłam, czasem co w gazetach się ukazywało, byłam w zeszłym roku proszona do tego, żeby uczestniczyć w 5. festiwalu mistrzostw narodowych i grup etnicznych. I jako jedyny reprezentowałam na tym festiwalu Kasiebę. Było to też takie fajne wydarzenie i takie zetknienie ludzi z różnych kulturów, bo to i Ukraińcy tam brali swój udział, byli Cygani, Litwini, też mistrzostw niemieckie reprezentowało, oni w sumie są jakby współorganizatorem tych festiwalów. I można rzec jednak odczucia ludzi są bardzo podobne. Bożena Łygłewski przedol Macia tyś na Kasiepści zanieli ścigłe dokysłe poleściem tytule Przygody Kubusia Puchatka. Byłem cietune w radii, a dzileci drakowone w lokalnych ciądnikach. To tyś żdaje na książkowy drak. Równak najpierw źle dobrze pójdzie i latos pojawi się nowy tomik nad czym teren niewice letraćcie go ciasy spądzywy. Czasem jest tak, że człowiek nie napisze przez jeden miesiąc nic, a za bardzo wiele dzieje w otoczeniem, a później często jakieś takie można rzec spokojny często czas wziąć i się nie więcej pisze. Może właśnie temu, że ten spokój i ten czas na poukładanie tego wszystkiego, co się zadziało. Tych refleksji dziece do tegływy poetce dost stale, tym bardziej, że warkowe zajmują się społecznym opieką. Pomocy też brakuje chłop, który jest na łysyku inwalidzkim. Raza robił nie w kostyrszym starostwie.
Gdyni w Tarnymieśkiu i dzeju Antoni Abraham barod bysał uciestnienjenego Wieldziuga Kasiebę. 3 lata temu postawiono łesta wielkiej tatyra na placu Kasiebściu. Wtedy powstał też westywk pod nazwą Antoni Abraham w świetle starych i nowych dokumentów. Tak ją skonstruowałam, żeby po prostu nie żyła ona tylko przez ten 1 miesiąc, tylko żeby potem jeszcze dalej mogła krążyć i była wykorzystywana przez szkoły. Od te czasy westywk był i w rozmaitych gdyńskich szkołach i instytucjach. Teraz można go obzerać w szkole spodlecznej w Gdyni Grabówkły. Koło Młodych Gdynian, któremu przewodzi pani Grażyna Szotrowska, zorganizowało spotkanie dla mieszkańców, dla Koła Młodych Gdynian, poświęcone wyborowi patrona gimnazjum, do którego się przygotowujemy. I między innymi ta wystawa właśnie towarzyszyła temu spotkaniu. Ta wystawa ma przybliżyć młodzieży postać tak znaczącą dla Pomorza, jaką jest Antoni Abraham. I wydaje mi się, że to się udało w tej wystawie, nawet mimo, że została ona ograniczona i zmniejszona, ale jak najbardziej życie i działalność jest w tej wystawie przedstawiona. To właśnie Antoni Abraham postarał się o to, ażeby tam w Wersalu, w Paryżu świadczyć za polskością Gdyni i Pomorza, żeby na pewno Pomorze Gdańskie wróciło do Polski. Był on wielkim działaczem kaszubskim, został okrzyknięty królem Kaszubów i dzięki temu, że był tak wielkim człowiekiem, Gdynianie go bardzo ukochali. Jest to postać, która na pewno bardzo wiele może wnieść w rozwój naszych uczniów. Antoni Abraham urodził się 19 grudnia 1869 roku w Zdradzie koło Pucka. Do pruskiej szkoły powszechnej uczęszczał w Mechowej i Leśniewie. Jest taka anegdotka, jeszcze chyba od dziadka mojego pamiętam, który był o rok młodszy od Abrahama i byli kolegami. Abraham, mały Tung, prosił tatę, żeby mu trochę świata pokazywał, bo ze Zdrady widać tylko łąki i daleko, daleko widać Rozewie, nic więcej, nawet kościoła w Łebczu nie widać. No więc tata brał go za uszy i podciągał w górę i tak on naciągał tego chłopaka, aż on wydłużał się i stąd zrobił się prawie 2-metrowy. Skończywszy szkołę pruską, tą najmniejszej, że tak powiem, wartości, ale podstawową i liczącą się, miał drugą szkołę, taką już troszkę obywatelską u boku księdza Teofila Bączkowskiego, proboszcz w Mechowej, który po prostu użyczał swoich książek, czasopism, a takim jednym, na którym się Abraham po trochu wychował, a później był współredaktorem czy współpracownikiem, to Gazeta Gdańska. W wieku 16 lat rozpoczął wędrówkę po Kaszubach, trudniąc się sprzedażą maszyn do szycia Singer i kolportażem Gazety Gdańskiej. Był założycielem wielu towarzystw ludowych. Wszędzie, gdzie się pojawiał, organizował wiece, podczas których krytykował działania władz pruskich i nawoływał do pogłębiania świadomości narodowej. Wielokrotnie był za to karany. Przez wiele lat organizował pielgrzymki z Oliwy na Kalwarię Wejherowską. Wspólnie z Tomaszem Rogalą pojechał na konferencję do Wersalu, gdzie domagał się przyłączenia Pomorza do Polski. Po powrocie do kraju wznowił działalność publiczną. Wstąpił do Towarzystwa Przyjaciół Pomorza, był rzecznikiem budowy portu w Gdyni, organizował liczne wycieczki po Kaszubach. W Gdyni witał prezydenta Stanisława Wojciechowskiego, przez którego został odznaczony Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. Umarł 23 czerwca 1923 roku. Spoczywa na Oksywskim cmentarzu. Od 1994 roku oddział Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Gdyni przyznaje wyróżnienie o nazwie Srebrna Tabakiera Abrahama. Tenże oddział po długich staraniach w roku ubiegłym otrzymał swoją siedzibę w centrum miasta. My tu, jak było otwarcie lokalu, był cały zarząd z prezydentem Szczurkiem i mówił od razu o tym, że dobry lokal, ale własny i można rozwijać działalność, ale do tego, co my by chcieli, żeby coś tu razy więcej zwołać, czy jakieś zrobić, na przykład poezja, recytację, jakieś czy coś takiego, to jest to lokal za mały i no,
bądźmy myśleli o czymś nowym. I teraz tak. Lokal znajduje się przy ulicy Słowackiego 44. Dyżury odbywają się we wtorki i czwartki w godzinach popołudniowych.